Malawi Today. Tiri ku debate imene kuchitika kuno kwa Ntsiriza Mthandire constituency kumene zipani zonse zafika. Tsopano amene akufika ndi Honorable Alfred Gangata, Vice President wa Central Region chigawo chino chapakati. Chipani cha Malawi Congress Party ndi Azulu chakhumata mmene mukuoneramo anayesera kuwabwerekera anthu amadera ena osiyanasiyana akuika PS16 koma asisi kutheka iyayi. Chipani cha TPP aliyense otsogoleranso ndi anzathu a UTM akulankhula pano kuti leba mutu sikugwira boma ndi lomweli Gangata Kasuto wa chitukuko Pakadali pano tafika pa mzimba boma pamene olemekezeka Michael Dacheni Ansa atuluka ndithu mgalimoto muja muchachitira nthawi zonse akuweva komano anthu ndithu mbalimbalimo akukuwa ndithu aliyense akuti boma ndi lomweli ndithu boma ilo bola ndiye kulankhula kwawo ndithu kwa anthu magalimoto ndi akuyenda pang'ono tafika pa mzimba penipeni pa boma. Kotero ulendowu tikungodusa ndithu tikafika ku Ekingeni umene akaperekeka ulemu kwa olemekezeka kapena kutino His Royal Highness His Majesty Mberwa King Mberwa nde kumene tikupita panopa nde mutha kuona ndithu akuweva koma ndithu anthu ambiri ndithu chala mwamba akukondwa ndithu kuwaona Mai Dr. Jeni Ansa nde khalani pompo ndithu tikhati kupasirani zonse zimene zitichitike msiku la lero monga mmene tikhati kuchitira masiku ena onse tikamayenda ife tili pompo pano kukupasirani zonse kuti inunso muthe kuona nde anthu ndithu manja ndithu mwamba ena mpaka na nthungululu ndithu nthungululu kuli kukondwa ataona Dr. Jeni Ansa ACC ndiye tikuyenda pang'ono pa mzimba tikuyenda pang'ono ino amene mukuziwa ku mzimba ni malo abije ifamba makhala magalimoto ambirimbiri
nde tikuyenda tili pang'ono kudusa kulunjika msewu opita mbali ya kuchipatala kumene tikadusa tikalumikizanso msewu wa Fumbi omwe kadusa kumanyamula uko mpakana kukafika kwa Mchinge mpakana tikafika ku Etingeni ku Mzimba. Kuchoka panopo pa Mzimba paboma kukafika ku Etingeni pali makilomita okwana 54 nde tiyenda ndithu kukafika kumeneko ulendowu ndiwongodusa. Galimoto yachiwiriyo ndiye kuti muli olemekezeka Right Honorable Japi Mtula Mhango amene ali Vice President dziko auchigawo chakumbuyoko kubweranso galimoto ina imene muli organizing secretary olemekezeka Sami Suleiman Sames kenako ndiye pakubwera galimoto imene yanyamula Vice President yathu ndiye khalani pompo tikupasirani ndithu china chilichonse. TPP oye! Profesa Alpha Mutharika oye! Dr. Jane Ansa oye! Japi Mhango oye! Afford! Victory! Afford! Ulemu ukale malumu ake. Akulu mafuna ndi amene kuthokozana. Ziboneka kuti mwatilandira nkhope zosangalala. Palibe wapasidwa t-shirt 5,000 kuno mwabwera kuti mumve mfundo zili pano ndi zenizeni. Sizoti tiberekane azitipasa 500,000 iyayi. Mfundo zoti titukule dziko. Koma ndinofuna ndinene kuti ife a TPP tabwera pano ndi malonda. Tabwera pano ndi Dr. Jane Ansa. Mwina enanu simamuziwa Jane Ansa kuti ndi ndani. Ndikafuna ndingokuzani history pang'ono. Dr. Jane Ansa anasankhidwa ndi Mubakiri Muluzi acheya kuti akhale High Court Judge. Acheya omweyo anasankha Dr. Jane Ansa kukhala chairlady wa tribunal, compensation tribunal kuno Malawi. Kubwera malemu Bingwa Mutharika anasankha Dr. Jane Ansa kukhala attorney general. Palibenso ku Malawi kuno mzimayi amene anakhala pa attorney general. Mkulu wa malamulo kuboma anasankha Dr. Jane Ansa. Kubwera Profesa Alpha Mutharika anasankha Dr. Jane Ansa kukhala chairlady wa Malawi Electoral Commission. Ndikunena mapresident atatu kusankha munthu mmodzi yemweyo ni pando yayikulu. System yonse ya boma akuiziwa. Pamene dziko lathu lafika pa nsanza. Chimanga kwadi makulibe. Mafuta pa filling station palibe. Mankhwala kuchipatala palibe. Palibe chikuyenda. Chizinthu mashopu zikwera daily. Palibe munthu oganiza kuti kodi ndingatani kuti zinthu zisike pang'ono. Mupite kuma banki forex kulibe. Tikamasankha president timafuna kuti agwire ntchito number 1 tisakhale ndi njala. Nthawi imene tavutika atipase chokudya. Komanso apange maplan kuti ife tokha tilime, atipase fertilizer okwanira, tikolole chokudya chokwanira. Number 2, tikapita kuchipatala tikadwala tikathe kupeza mankhwala ndikuchira, chifukwa ife siku lina lililonse tikulipira msonkho kuboma. Number 3, tikapita pa filling station tisagone pompo iya, tipeze mafuta titire tisipita akutiphera ufulu zimene akutipangazi. Number 4, tipite ku skulu, ana apite ku skulu kwa chilichonse chipezeke. Amenewa ndiye masomphenya amene amafunikira pa president. Ndiye mundiuze inuyo abale yanga kunoko pa zimene ndachulazi chakwera wakwanisa walepera. Wakwanisa walepera. Mmene amabwera anapeza shuga ali 600 kwacha.
cheaper. Soya pieces ali 100 kwacha. Nima ali 50 kwacha. Leo mkupita mshopu mwana mitengo yake, nemu ganize Malawi kuti chakwera wakoza walepera.